Školjare Keresturskej osnovnej školi Petro Kuzmjak vyvedli dneška do poladnja predstavu Vyvolám vam tajnu u režiji i adaptaciji Kseniji Bodjanec. Na predstavi robeli je aktiv učiteljkog zoz ruskog kerestura i magister Mirko Pregun, nastavnik zoz muzičnej školi. Poručenje tej edukativnej predstavinje treba zagadzovať planetu. To še dost bešeduje i u školi, že jaki bol valal da kedy, jaki teraz njeljem valal, aj hej, vopšte cala naša planeta. I to dvozrost tu, može bud znješicki to ti ovodarci, ali to dvozrost tu rozumi, pretože še bešeduje, možem povedati, až i dovodi o nezagadzovanju o tim, ali to dvozrost rozumel toto, co mi ukazali dneška. Priniesol som to tri vážne tajny, že treba čúvať planetu, že netreba zohrívať uhlí, gaz i naftu i že netreba rúcať šmeca. Poručenie tej predstavy, že naj nezagadzujú prírodu, bo keď my nezagadzujeme i čuvame prírodu, tá već ona čuva nás. Aplauzi najmladších u publiki ukazuju, že je predstava dobre pohopena i že im še popačela, a glumci vyraželi žadanje vyvesju i u drugih školog gdje še pestuje ruski jazik, že bi šireli poručenje čuvajme životni štredok.